Samoa i le faaauauina ai o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi o le Tautai Ae i luga o le auaunaga a lau Blue TV. Ia, i le taimi o le uati lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6. Tusa la toe 10 minute ta le 7. Ia, i si o tatou atunuu i Samoa, malo le onosai, malo le lavapapale. Ou te fiafia e faailoa atu, o lea ua toai taunuu le sa folau o le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, o ia foi o le Taitaifono a o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai o lo o tu i le Faigamalo i le foe o Samoa, le Afioga ia i le Minisita le Susuga i le Laauli a le Malietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith i luga o le polokalame. Faafeiloai atu i lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga i le Taitaifono. Le unmute ifo lava faamolemole lava. Ia, i le agaga faaaloalo ou te faatalofa atu ai i lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame, lau Tofa le Vaimalae Asiata, ia aemaise foi le maimoaga a si o tatou atunuu i lenei foi tauafiafi manuia. Viia le Atua, ua tatou maua foi lenei laolao taua tatou te feiloai ai ma tatou militino faatasi i luga o peau o le ea. E i ai le talitonuga, ia, o lo o taoto le agatonu ma manuia mea uma i lena foi tafa o le lalolagi o lo o outou alaala ma papaaao ai i lenei vaega o le aso. Faamalo atu ma faatalofa atu Samoa i le tulaga aloaia i ou paia faale-talalelei, i ou mamalu faale-atunuu, ia, tainane foi i ou mamalu faale-Malo. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Soifua maua ma le lagi matafi i lau Afioga i le Minisita, e le gata foi i lea lau Afioga i le Taitaifono o lenei vaega foi o le afiafi, fiafiaga foi o le loto o lea ua maua lenei laolao, ia e te faatasi mai ai i luga o le ta polokalame masani ma faaauau pea. Ia, ae o a mai si o tatou atunuu e ui lava i le vaavaai atu i cases o lo o alu i luga, aemaise foi o le, ia, ae o a mai lenei aso, aemaise foi o fitaituga na feagai ai. Ia, o le tala o le tau lenei aso, Asiata, ua uma lenei aso o lagi lelei mea uma. Na vaai lava le mata susulu lelei o le la na le la, e oo mai lava i lenei tauafiafi ua taunuu foi i le faaifo o le susulu o le la, o lo o matagofie mea uma. E leai lava se mea e tasi o faaletonu. A matou feagai ai foi ma tulaga masani o sa o le vavao, amata mai le 6 analeila i le taeao seia taunuu mai le ta o le 2. O lea e faamamalu ai le aso i nai toe taimi ma itula mulimuli o le faamamaluga o le sa lea na tatou i ai mai le la lua vaiaso. Ia, o lo o manuia mea uma. Asiata, ia le alofa ma le agalelei o le Atua, e ui lava foi ina tatou matau i le fetuleni mai o le tatou faamai ma mea uma, le malaga foi a le maliu ma le oti. Ia, ae faafetai i le Atua o lo o manuia mea uma i si o tatou atunuu. Malo faafetai, faafetai o lo o logo lelei, ia, ma tala leo malie foi, ia, vaega o lo o tutupu mai si o tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, amata atu ia, o lea faatoa i le aoauli ananei, lea faatoa maea ai foi le press conference foi lea ma le faalauiloaga o le saunoaga faapitoa a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, i nai nisi o vaega lea ua toe faaopoopo le tatou level 2 i Samoa, ia, ae i ai nai talatalaga ia ua taatia mai ai, ia, pe mafai ona faalautele e lau Afioga i luga o le ta polokalame i lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, sa fono ia le tatou Fonousu a le Kapeneta analeila, ta le 10, sa fono faapitoa ai le Kapeneta i ona tulaga masani. Faapea foi le tatou Komiti o le NEOC, sui uma o le tatou Matagaluega ma Pulega ma latou uma o e o lo o aafia i lalo o le taupulega o sa, ia, ma matimatiga o le vavao. Ia, ma afa e tasi ai le finagalo analeila ina ua maea le fono o lalata i le 12. Ia, ma afa e tasi ai loa le mea lea sa malele atu ai nei le tatou Taitai, Afioga i le Tamaitai Palemia, o lo o tatou i ai pea i le tulaga o le level 2. Ia, ua amata ona tatou faamatagataga. Sui e tatou taimi tatala mai le 6 i le taeao seia pai i le 10 i le po. Ia, e mai le 6 i le taeao e tau i le 8, ia ona faatalatala ai lava lea o feoaiga seia mapu le atunuu i le ta o le 10. Ia ona tapunia ai laia seia toe aulia le 6 i le taeao. Ia, tulaga i faleoloa ma auaunaga, mea uma ua talai. Tulaga foi i faatasiga ua talai ma siitia le fuainumera. Tulaga o taaloga ua faapena foi. tulaga o mafutaga i Ekalesia ma mea uma ua faapena foi ona talatala. Ia, tulaga foi o faletalimalo ma tulaga masani i faigaaiga ma mea o le atunuu, ia ua faapena foi. O le tulaga lava ia, Asiata, ia ona o le taumafai pea ina ia manava le toalii i le atunuu, ona e i ai le talitonuga ua leva ona faaauuagase ia mafaufauga o tu ma aga, o upu ma tala, ia ma tulaga o lo o agai i ai le vavao ma mea uma o lo o faagasolo. Ia ua i ai la le faafitiga lea o aleaga analeila, ia ua tatau ona tatou tilotilo i le isi faalau. O le mea moni lava ia, ua na o ni fuainumera, ia ma ni tulaga foi ia o fetuunaiga pei ua maea mai ai ona tou asa ogasami ia. Aua e pei o lea matou te mulimulitai i tulaga sa aafia ai nisi o atunuu tetele. O lea foi ua mulimulitai le tatou faigamalo i nisi o aafiaga sa i ai i atunuu na toatele ai e na aafia. Tulaga masani le atu Elopa, ia o le atu Asia, o Amerika, o atunuu na na tatou matauina ai le mea lenei, toatele o e na aafia ma e na fano. Ia o lea la faatoa taunuu mai ia tatou le mea tonu lea ua pasi mai ai ma na atunuu tetele. Ia aemaise la le tulaga na tou asaina foi Asiata. Ma e silafia, ia, na tutupu mea na ae le i malosi tele le puipuiga. O lea ua tau mai le taimi lenei, ua malosi le puipuiga e ala i vailaau ma mea ia ua aumai. Tui tasi, tui lua, o le booster, ia ma isi a tatou tui faaopoopo. Tatou fanau sa le tuia, ia lea ua faasolo mai le 5 tausaga i luga. O puipuiga sa tatou le iloa, o lea ua tatou iloa. O ai loa se amata na aafia i aafiaga ma tatou iloa tulaga o aafiaga ua matauina pe masalomia. Ia o le mea lea e fai. Tatou vaai ua amata lava ona tulai le tagata ia e puipui ia mo ia lava, mo lona aiga, mo lona nuu, mo lona itumalo ma lana ekalesia. Ma o le tulaga sili lena i le taimi lenei i le matau, ia o lea ua tatou oo i ai i le tulaga lena. Ma o le tulaga faafiafia loto lena i le taimi lenei. O lea ua matua tatou talitonuina ma tatou vaavaai, ia e leai se isi mea. Ia lea la ua mafua ai loa ona fai le fuafuaga a le tatou faigamalo, ua tatau ona tatou laa i luma. E leai se mea o le a tatou toe tilotilo ai fua i le tulaga o le saisai mau. O le uta lava i le taimi lenei, o le uta a le poto e fetalai, ia ma tatou talatala loa, aua o i ina lea e le gata ina tatou matau o lea ua i fafo le faamai, o e ua aafia, o le a le puipuiga e fai? Ia, a o le sili atu la le aafia o e o lea e feola. O le a le tulaga lea? O le tamaoaiga siitia ma le tamaoaiga tauaveina papa aveloa. Ia uma ane lenei faamai, e le gata o lea e tulou lava, e gasegase o tatou mafaufau. Ia ua gasegase atu ai ma le tino lelei o se tupe ma le isi atinae e maua. Ia e pei o lea e fofo e le mea lena le tamaoaiga le mai o le mafaufau i le tulaga lea o se atinae ma se economically development o si o tatou atunuu. Ma o lena ua talatala faavaatiu e le Afioga foi i le Taitai po o le Afioga i le Tamaitai Palemia o suiga na. Ma e ou te taofi lava Asiata, o a uma nisi foi nisi aafiaga aua o lea lava e tou te matau mai, o lo o siitia pea le tulaga o e o lo o aafia, o lo o siitia foi le tulaga o e o lo o ua pisia. Ia, o lo o sau foi i luga le fuainumera o i latou ua fano ma maliliu. Ae ou te talitonu lava au ia, o le mea e le mafai ona tatou toe alofia. We have to live with it and we have to comply with it. Le mafai ona tatou toe aafia, tatou toe solomuli. Afai tatou te manao e vave tea ese le Koviti ma o tatou mafaufau, e tatau ona tatou militino faatasi ma le faamai. Ona iloa loa lea, ia ua pasi, ua tea i tua Apolima ma lena mea. Ua uma ona ou lavea, 10 aso ua ou toe malosi. E le mafai ona ou toe mai, e le mafai ona toe pasia le faamai i se isi. E pei o le tulaga lena lea e i ai, o le vave ona e aafia, o le vave foi lena na toe faafiosia o lou malosi. Ae pei o le tulaga lena lea ua saunoa manino ma saunoa malamalama le Taitai o le Malo, ia o talatalaga uma na, o lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Malo faafetai, faafetai tele i lau Afioga i le Taitaifono i le tulaga foi o le faalauteleina ma le faamaninoga. Ia, ou te iloa foi o lea ua toatele nisi o i latou sa le i maua ni o latou avanoa i le auli ona o galuega i le taimi na sau ai le faalautelega a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, a o lea ua aoga foi le ta faatalanoaga o lea ua toe utupupu ai foi latou ma faamanino lea vaega. O le isi vaega o le faafesili a o tai ai i le mataupu o le Koviti i si o tatou atunuu, o lea ua alu malaga le matou tamaitai Palemia, la e i ai lana malaga foi lele mo le taimi muamua e alu ese mai ai ma Niu Sila i le lua, mai le 2 tausaga talu ona matou puipuia le Koviti. Ae o le auga o lana malaga o Sigapoa ma Iapani, o le toe faailoa atu o le trading, o toe tatala e toe o mai, o lea ua matala matou. In other words, o la ua toe, ua alu le faalauiloa a si a matou Palemia i atunuu uma o le lalolagi, toe o mai tatou milikino faatasi, o lea ua tatala uma matou. O lea e matau atu, o lea e faapea o le aso 8 lea e muta ai le tulaga foi lele o le i ai o si o tatou atunuu i lalo o puipuiga o faalavelave faafuasei. Ia, e le ono tau vavala mai ai a tatou taulelei i sou finagalo lau Afioga i lea vaega, talatalaga o tatou tuaoi. Ia, ou te iloa se taimi saunoa le Taitai o le Malo, ma o lea foi ua ou fai atu au ia. Afai e te vaai mai i le faasologa lea ua alu, e le o toe i ai se faasologa o le tatou o ma taofi mamau. Ioe, o lea pei ona ou fai atu, o i ina lea e faalagolago i ai le faamoemoe. O le finagalo autu lava ia na talanoaina e le Kapeneta i le 2, 3 masina talu ai, e tatau ona tatou oo atu ia Iuni ua matala tatou. E fua agai i le tatou tutoatasi, ia ma fua i tatou tapenaga ia na fai. O lona uiga, taofi au ia, e le tatau ona silia le vaiaso mulimuli o Me. Ioe, o le tulaga lena lea e i ai. Afai foi o le a le tulaga o i ai, o lea e faapea o le aso 8 o Me le tulaga lea i le SOE, ia o le tulaga lena o le a tatou i ai. Ia o le a le mea o le a tatou toe faaopoopo ai pe a faapea o lea ua tatou vaai atu lava ua ilo vea ma iloa taiao. Ailoga o se a e tatou te toe manatu ai fua e toe tamau se mea, o lea ua tatou iloa e sili atu le mamafa ma le lamatia o le fulu eueu nai lo le mea lea. E pei o lau lava lea mau, aua e fesilisili atu foi i nai uso o lea na faataotolia, fai atu, o le a sau faalogo? Mai e sili mamao ai le limonia, sili mamao ai le tulaga o le tane susu, ia aemaise foi tulaga o isi tatou faamai le masani ona tatou lavevea ai le misela ma mea faapena. Ia ae pei o se faamai foi lele ona ua ala ona tele, ia ona ua expose i le global pandemic. O i ina na mafua ai ona tele tele le talaiga o le mataupu. Ia a o lea ua tatou matau mai, leai e matua lava i le fiu ma le tipolo. Ia tatou faasolosolo loa laia i le mea lena lea ua tatou alu ai. A o taofi, ia, ailoga e toe i ai nisi tapu tetele. Ke iloa na o nai mea lava e puipui ai le va faafeagai ai. A o totonu ai o le atunuu, ia lea ua e silasila mai, mai le 30, le 50 agai i le 100. Tatala itula mai le 45 itula agai i le 10+ itula. Ia, ua tatala foi mai isi tapu sa le mafai ona fai. O le o tatou tagata e tafafao i matafaga, ia ma tulaga e taeele ma mea faapena. Ia se i tau vasai mentally treated i le tulaga masani. Ae pe faapena se lagona, ia, ma le manatu ma le talitonuga, ia, e manuia mea uma i le tulaga lea ua faatulaga. Malo, faafetai, faafetai. Manatu o le faafesili e siui atu ai le mataupu o talatalanoaina i le Koviti. Ae o le fautuaga faaiu a lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga foi i le Taitaifono, o le vaega lea e tau matau atu, e pei ua atili foi na tetele ia le pepesi a le Koviti. E mulimuli le siama, a ua tele le pepesi o le au tauaimaa foi ia i le faiga maiga o tala i le a ma le tulaga i le a. E pei ua tau aumai ai ai i i ma nei va faapenei, i tulaga foi o le fai mai o isi, o mea ia e mananao ai le faigamalo ia avatu le a ma le a. O le a le taimi, o le taimi lenei o le tutū faatasi, a o le a se toe feau mulimuli i luga lava o le ta faatalanoaga i le tautai ae? Ia, aua ou te iloa ua tau mama mai le alu o le siama, a o le masasau ia o le o a le au leai ni faailoga faafomai lea e i ai nei. Ia, i le valoia o le tele o le aafia o Samoa ma tulaga faapena. Ia, ae toe aumai se fautuaga lelei lava aua foi le mamalu lautele o le tatou atunuu, a o ta i ai i le mataupu lea i le Koviti ina ia tutū faatasi lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga i le Taitaifono. Ia, e silafia foi Asiata e leai lava se nuu e popea, e sau lava taeao malama. Ma o nei foi feeseeseaiga o tatou manatu ma lagona, a tatou o loa e saili le filemu ma le mea tatou te mapu ai, ia ona tatou o loa lea tatou tapuai faatasi. E pau lava lea o le lagona ta Asiata e tatou te maua ai le filemu. O se mea foi lele e faaosofia ai moealuaga pei o le mea lea na oso mai nei i le tatou Taitoafitu. We pray together, we tapuai together, and we happy together. I le tulaga lea, e le i lava ea nei taimi tatou te fai ai pea le tulaga o le tatou felauai ma upu ma tala. E le faigofie foi le galuega a le Komiti o lo o tau faafoe tulaga o luitau ma mea uma o lo o faagasolo. E le faigofie foi le taufaiga o tonu ia ma le taufaiga o se manatu e tasi ina ia sao le tatou faaiuga e fai. O nei foi mea uma Asiata lea tatou te feagai ai, e leai lava se mea atoatoa. E fai nei foi le tonu sui taeao. E fua i mea tatou te oo i ai. Ae leai se isi e iloa le mea e tupu taeao Asiata na o le Atua. Tatou te le iloa, tatou fuafuaga na o fuafuaga na o na faaee lava. Na o le faaee lava i le tau. A o le tagata e faataunuua, ia o le Atua lea. Lea tatou te nanau nei i ai, atonu foi na e te silafia, ia, tatalogo lava Masefau, ave foi le tuualalo masani i le tatou atunuu. Taimi lenei ua tatau ona tatou mataitu, ua lava ia atuvasa o upu ma tala ma mea uma e felafoai mai lea taimi i lea taimi. O le mea ua gata ai le taumafai ma le tausinio aemaise foi le tapenaga a le tatou Komiti, aemaise foi le Matagaluega, ia tatou faia lea o lea. O a nisi mea o faaletonu ma le taimi lenei, tatou tulai faatasi e aputiputi ma palepale ma fai. Ua talela va foi Asiata le mea lenei o le aumai avatu. O le a le tatou mea e maua ai? E leai ma se mea e tasi e maua ai, na o le faatuputeleina ai pea o le fevaevaea'i ma le femisa'i. A o le tulaga lava ia, o a mea ua taumafai i ai le aufaigaluega, ua vaeseuga foi. E la savali le 3 tausaga o faaaugagase. O ai o le a le lava? Maua manaomia le malosi, manaomia le malolo, manaomia foi le sao o le tatou focus i le mea lea. Ae pei faapena se lagona. Taimi lava lenei o le tatou pulupululima faatasi, tatou tutu faatasi, tatou te ave le galuega fau faatasi ma le tonu fai faatasi ina ia manuia le atunuu. Ae pei faapena se lagona ua aumaia le tulaga na matuai tele ai foi le e pei se vai malu i puega ua asu mai le atunuu le toe ola mai o le tatou manu Samoa. A o au na ou popole ne i alu atu lava ma falelauasi atu ai lava ma tutui loa fao mulimuli i le pusa. Ioe, a lea ua ou faafetai tele. Lea foi sa avatu lau post analeila e momoli ai le faafetai tele i le taitai malaga, susuga i le alii faiaoga ma le pulega, ia ma tama fanau uma. O la outou faatamasoaliiga ma la outou galuega na fai, oka, e pei o se vai malu na asu mai i le atunuu i taimi o mafatiaga ma puapuaga. Ia ua tatou toe tutu faatasi ai foi e momoli le faamalo ma le faafetai. Tatou vaai i le tu maualalo na tatou i ai. Tusa o lea ua tatou toe o atu fai atu ia Iapani ma Spain, ia ma New Zealand ma Fiti, ia, we are back. And is what where we are and who we are again. Ia pei la lea ua ou toe vaai atu pei ua toe ola mai le manu ua toe lelei ona apaau, ua na matuai papalalapa le apaau uma, apaau uma e lua alii Asiata. Ioe, ia, e faafetaia le alofa o le Atua. O lea ua ou toe vaai atu, ia ua toe apatā le mea. Ua sau ua amata na toe lele foi i le tulaga ma tafā i lagi e fia e masani na alu ai. Ia aemaise ou vaai atu, so, ia e le ni tamai aeto mea ia na felelei nei, o aeto matuai fanua, o aeto fanua. O ae to mai, o ae to mai fanua ua lele vana felele a i tafalagi o. O le motu tele. A o le mauga o Atuolo, o lifo ai le mauga o Teelagi ma mauga silisili. Ia toe foi mai ia Fao, lelelele mai Talagi o Vaea. O lau nā vaai, viia le Atua i nei tama fanau a le atunuu, ua latou toe laga le tatou soo i lalo, se ua kale lava aku 18 ku 20 sorry. O le faatoa tatou toe taliu mai. We are welcome, we are back. We are back to the game. Malo faafetai. Ia, leaga o lea la ua e saunoa a faamamai ma talatalafulu foi i tulaga o le matatia. Leaga ou te manatua, o lea na fai, lea na ua faa-surprise ina lau Afioga i le ta faatalanoaga i le Aso Lua na tea nei. Ia, i le faafeiloai ai i le Afioga i le Muliaga Tele, le Susuga i le Faiaoga. Ae ona o nai fesuiaiga o la e faafoumalaga le au, le ala lea o le lē maua ai o se ma faatalanoaga nei, ae na ou naunau lava foi e uma aega ua alu ai ma le tatou talanoa lakapi i luga o le tatou. Ae o lea o le taimi muamua, o le mea na faamanuia ai lou loto i le taumafaiga foi ina ua tatou make ina le quarter final, oi, le semi finals. O le tala a le commentators na maua i lau faalogo, o lea faatoa toe o mai lea o Samoa i se tulaga le make ina o se semi final for quite a long, long time. O le a se la, aemaise foi o le tulaga lea ua e sau lava silasila i le taaloga, e foliga mai o tatou faiaiga ia na i ai. A le lape ia faaiuga a le laufali, e na o le taaalo toaono tatou tama e le o atoa i totonu o le malae. O le a sou finagalo lau Afioga? Ia, ia te au lava ia o le tagata tapuai. Se Asiata, sili atu le tiga o le tapuai. E le o le kiga o le taumatala. A o le upu lava lea ua le mai na fai mai ia te au. Laauli, ou te fai atu e sili atu, e sili atu lo outou tiga o outou ia tapuai atu i tua i lo matou lea taaalo, ma outou iuleo ma taaloga uma lava. O i ina na maua ai le malosi. O lau foi Asiata, e le i toatele ni pea na sisiva i le malae taalo nei Hong Kong. A i ai se isi tatau na faailogaina ma faamauina i le tala faasolopito. Ia, o maua ma si toeaina o Taua, talofa e, le Afioga i le Minisita o Faatoaga i lena taimi. Ioe. Na matuai masisiva, matuai leai lava ma se mea toe tuua. Ona o le a? Le agaga faagaeetia i le taumafaiga a le Afioga ia Faleomavaega, Titi Maea Tafua. Ia, o lena au e le toe tailo. Masalo o lea la faatoa toe maua nei i tama ia ua alu i le taimi lenei. A o le agaga o le faagaeetia Asiata, ua lata foi le 10 tausaga tatou te le i toe oo lena taimi i se mea lelei. Ia, ae tatou atu i le 2007, o atu lava fao mai ma le ipu. Ioe, ae leai ma se isi na ese, o tama, tama matu foi ia na avatu i inei i le polo popo, ia ma le polo paulaau ma le polo mago, fatumago. Ia tama na na o atu aumai le ipu. Ia, e le i tuua i se isi apito Asiata, o le lagona lena. Ma o le lagona faagaeetia na e uma pea le olaga lenei ua ou faafetai i le Atua, ua ou tu laueleele, tusa lava pe ou te le i taalo i Hong Kong, a ua ou solia le malae taalo i Hong Kong. Ioe. Ia ma ou saasaa i le tulaga o le tali sapaia, ioe, le galuega tautua toto a alo ma fanau a le tatou atunuu. O ni faalogoga e le mafai na galo, e oo mai lava lou aso e le mafai na galo. Ona a faafefea lenei mea i lena 10 minute a ua miliona ma piliona tagata o le lalolagi ua tuufesili, o fea e sau ai Samoa? Le faalauiloa e le mafai e tupe ona faatau. Ioe, le faalauiloa e le mafai ona o le a? Ona it's just a performing of game. Ae taualoa ai ma tauleleia si o tatou atunuu. Ia lea la faatoa toe sau nei i le taimi lenei. A o lou lava lena lagona, e iloa uma lava e le au commentators. Ua e vaai le faalauga mai o le au le au loketi uma na na omai Jimaika, ia sau tama o Mikaele Tutuanimo, ia sau ia Trevor Rennes, ia o ai uma Lolo Lui, Wale mai. Ia Wale mai, o tama uma na sa, ia, tama na o se Jenio, ia o tulaga o le tama foi lea o Sam Hossein. Masi kamiki mākou, masi kamiki ioe, a kou i Sakupaikea o a Falemiga Selesele, ioe. Ia, sa au ia Selesele i lona foi taimi, ia. O sina tama ia e lau atu i Tuilaepa le faavalevalea i taimi uma. Ia, vaevae le mai, vaevae le maa na tuulafoaiina. Ioe, e matuai lau lava le peva. Lau i taimi uma na le faavalevalea e taalo tulou foi le faafofoga a le atunuu. Ia o le a le mea na i ai? E matautia le faaiuga o lona taimi. Ioe, sau lava selesele taitai. Sau lava taitai kapeteni le au. Ia ma o le tuuaiga lena, o le tuuaiga tonu. Ia foi silasila i au o le mai, all the way from the island of Savaii. Sau lava mai Palauli i Vailoa, sau lauiloa i le lalolagi atoa, money can't buy. Ia aemaise le toatele o alo ma fanau paia o le tatou, e le mafai taulia. Ae pe faapena se lagona, tatou uma lava ma le tatou tautua ua leva ona fai. E oo foi i nisi i tua atu, you know, Antelea Aiolupo, ia Timo Tuatagaloa, you know, Lolani Koko, ia, ma le afioga ia Muliagatele. Latou uma Filipo Saena, ia Sila Vaifale, o tama sasao ngā tiuna tonu, e le mafai. A faafefea na tatou toe o e tufi taufao na o nai momoi o tatou na saofafai i le laoai. Ia lea ua pei tatou e tausaili so tatou vaa, ae le iloa lea o tatou e i ai le tatou nofoa. E i ai le tatou nofoa i luga o le IRP. Ei, a tai, malo le malele i lau afioga, a ua e saunoaina ia pea foi ia i nai Hong Kong i Lualaei ma le tofa foi ia Taua ua fai i lagi le folauga ma le afioga i le faipule o Aleipata i Luga, Itupa i Luga. Ia, ou te iloa la e maua mai lava i le taimi lenei, e i ai la le au foga umi na pei ni au mai Aielani na e pei e talie atu lava i lua, a la e faalele o Lualaei. E po o lo i le taimi lena foi i Hong Kong. Ia, ae e amuia foi. E leai lava ma se tupe na maua ai. Ke iloa Asiata, o la e make sisiva atu i nei. Ae fai e isi faipule ma tala, le au leai ni pea. O matuai fai. E oo fai atu lava le isi toeaina o Tauvaa, onosai se i ta oo, se i ta oo i Samoa. Ke iloa ai, ana le vave taufetuli le kiu, na maua le kiu o le vaa foi lea i Savaii. Fai atu, omai la nei o lua gutu lava nei na lua omai tau tatala i male. Ana le vaovaoa au e le atunuu. Faalogo atu ka leai se pea ma leai se mea e mafai ona faaea ai Samoa aua le pisa. Ia, o ngai mea, ua iloa e oo mai i le taimi e leai ta te talanoa Asiata i le mea lenei, mo le loto eleelea ma le loto mataua. Ia, o lea ua ta siva i lota faamaoni i le fiafia ua malo le au. Ia, o le alu atu o le faitioga ia, ua fai mai faatu le lafo e faatea ma le palemene. Ma si Minisita ia atu ia. Ia ma le isi matou tama na na matou matou tama foi le matou faaigoaga o le tama solitulafono na matou. Ia, e faapena le lagona, ae o le tulaga lava ia ma le ma le faamoemoe. Ia, o tafitiga uma lava o le fiafia, o le fiafia ua maua le manumalo mo Samoa. Ia, malo, malo faafetai, faafetai foi i le suataga o le vaatele i lenei foi vaega o le afiafi. Ioe, ua tau tau faaala mai ai ma maka o le fai faasalalauga aua ua fa aso e le i sau e fai le polokalame. O le manaia, manaia foi si long weekend lea na i ai nei. Ui o lea, ia, o le a tatou toe o atu i nisi o nai vaega. O lea na faailoa mai e le vaega o le Ofisa o le NPF, ia, faisaofaga foi a si o tatou atunuu, ia, se faamanuiaga o lea e foufou aua foi le faamanatuina o le 50 tausaga ea o le NPF ma tulaga faapena. A o lea e pei e malie i lau tilotilo atu, tailo ne i te i ua sese ae o le a faafesili atu pea. O lea e sau, e pei e tau faaaoga mai ai ma nai o tatou tama matutua fai penisione ma tina matutua, e pei e tau pasese mai ai i luga i, ae foliga mai e tau le o penefiti tele i latou tonu o lo o fai saofaga. Tailo i te i ua ou sese, ae fesili atu i lau Afioga i le Taitaifono, o le a sou finagalo i lea mataupu? Ia, ou te manatu o se mataupu e fitoitonu i le Minisita o Tupe. Se taimi foi ona saunoa malamalama lea i ai ma faatulaga ia auala o mea po o process e pasi ai le faaaogaina o tupe. Ua e silafia foi Asiata o tupe nei o tatou tupe. Tupe a tatou le aufaisaofaga, ma e pule le aufaisaofaga. Tau pea na fai manatu o le aufaisaofaga i le mea e tatau ona fai i ai. O le isi itu e tatau ona faamalamalama, e tatau ona malamalama le Malo i mea e faaalu ai tupe a le NPF. E le faapea foi o i ai i le Board of Directors ma le Taitaifono le pule atoatoa, e pule ai latou i mea e faaalu ai tupe. E tatau ona logo le Minisita. logo le Kapeneta, logo le Malo. O a la tulaga uma ua pasia, e tatau ona logo le Malo, leaga e le tuuaunoaina faapea fai se saolotoga toatasi. O le mea la lena e taua ai pea le ioega e avatu i le Minisita ma le ioega foi e avatu i le Kapeneta, ona o i ina e fua i ai le mataupu lea. E manatua foi i taimi a o i ai ia pulega a le faigamalo na uma nei, sa saofafai ai ia Minisita e avea ma Taitaifono o board nei. Ia lea ua matau i le taimi lenei, ua tau aliali mai le mea lena e ese lava le mea e fai atu ai le Palemia ma le Kapeneta, ese le mea e o i ai boards. Lea e tau atagia le mea lena i le taimi lenei. O lea la tau toe faasaosao atu nei, aua o lea ou te vaai atu nei, o lea e fesiligia e le Minisita po o ai na faia faaiuga ia. A o lea ou te vaai atu, o lea e tau sae mai le atunuu i le Minisita po o ai na faia faaiuga ia. A o le taimi lenei, o faaiuga ia ua fai, o lea e fai e le board ma le Taitaifono. Ia, ma o le tulaga lena e tatau ona faamanino. Taimi foi ona malamalama lea o le mataupu i tulaga ia e agai mai ai ia meaalofa. Ia, masalo foi ona o tulaga o faiga meaalofa o le 50 tausaga, aua e le toe i ai se isi 50 tausaga. A o le mea sao lava Asiata, e tatau ona i ai le oega a tatou e ona tupe. O le faatonuga sao lena. A i ai foi ni mea e fai, fai i luga o le ioega faale-Tulafono o lo o pasi ai le faaaogaina o tatou tupe. Ae leaga le mea lea o le tea ua tau mai ua invest i fea ma fea ma fea, e le o malamalama tagata e ona mea. O le faatulagaga saona lena. A o taofi, ia, o la ua i aao o le Minisita o Tupe o ia na te faatonutonua o laga lena matafaioi e faataunuu mai faiga faaletulafono e fai le faasoaga o tupe a le tatou NPF. Malo faafetai, faafetai ua manino le vaega lea i lou finagalo. Faafetai foi i lau Afioga i sou finagalo ua faaalia e tusa ai foi o le faafesili atu i lea mataupu. Ona na le i maua i le ta polokalame na tea nei, le vaiaso na tea nei, e uma atu, ae faatoa e le i maua foi le ma polokalame ma le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, ona e maea ae faatoa out mai le tulaga o le iuga lea sa taoto mai ai le Faamasinoga. Lea na tau talitali foi i le va lava lea o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia ma le Afioga foi i le Minisita. Ae ou tau faitau atuga foi i tatou ripoti mai Samoa i nisi o nusipepa o le a le taua o latou ia ma tusitusiga. E pei e tau faitau eseese mai le tulaga foi lele e faapea nisi o le faaiuga o la ua lilifa ua i le e favor o le Afioga i le Peresetene. Ia o le isi foi toe faamaninoga a nisi faapea mai e le. Ia a ua ou maua lava le avanoa i luga o le ta faatalanoaga, o le a ou fesili atu pea. Se i toe aumai lava se faalautelega maoti o le vaega lea i le iuga o le faaiuga lea na aumai e le Faamasinoga e tusa ai o lea mataupu faamolemole lau Afioga i le Taitaifono. Ia, ou te iloa o le iuga Asiata o se iuga tele. E le laitiiti pe a talatala nei ia faalau o le faaiuga. A ia te au ia e i ai faalau o lo o lilifa ai e amanaia le tulaga na ave ai le talosaga a le Peresetene. Pei la o le tulaga lea o le faaaogaina o le aufaigaluega. Le aufaigaluega lava ia, e le i ai se mafaufauga po o se tulaga na i ai se taofiga a le Minisita e taofi se aufaigaluega. E sese lea mau. O le a lava la e sau sao le faaiuga a le Faamasinoga, tau lava ona tu maoti ma tu independent le aufaigaluega e faia le auaunaga i le Faamasinoga. E le gata la i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a o le Faamasinoga, le Faamasinoga Maualuga. O le tulaga manino lena, ma o la e ou te ioeina ia te au ia ma lou atoatoa, o le tulaga lena e tatau ona i ai. E pei la o i ina lea sa lilifa atu i ai nisi o le tulaga autu lena, ona ua manao le Peresetene o Faamasinoga e faaauau taualumaga o le Faamasinoga, ia ae leai se aufaigaluega e faatinoa taualumaga o le Faamasinoga. Masalo la o i ina lea na lilifa ai faapea o la ua talia le faatalaula ina ia aumai pea le aufaigaluega a le Matagaluega o Faamasinoga e tautua lea mea, ma o se mea tatau. I le tulaga la lea Asiata, o le talafeagai lelei, o le tulaga o lea e faagasolo ai tatalaga o Faamasinoga. Ia o isi la faalau uma o le iuga lena aumai, ia o lena la ua malamalama le atunuu, e tele lava uiga le talafeagai na tutupu mai totonu i tofiga na toe fai nei, ia ma nisi o tofiga tetele e ala i le Sui Peresetene ma nisi foi o alii tamaitai o le Faamasinoga. Ia atoa ai ma mafaufauga uma ia na aumai. ua toe toso mai ai le faamaoniga ana leai le 2000 le 1981, e le mafai ona faapine i latou o lea e saofafai i le taimi lenei. O latou uma la na omai i luma i le 2020, e solitulafono. Lea e matauina ai nei isi tofiga ia na fai mulimuli nei, e le talafeuga ona o lea ua faaleaoga le Tulafono o le 1981. Nisi foi o faamasinoga o lea sa fai i luma mai ina ua uma le 1981, e le mafai ona tagofia i le taimi lenei. O lona uiga, e na ona faaupu mai faapea ua matalatala noataga e mafai ona fai ni faamasinoga, ae le mafai ona faatino leaga ua le toe i ai se Tulafono o le 1981. E tele lava la tulaga ma aulape o lo o taumafai ai le faamaninoga ina ia taatia i le agatonu i le tele o mea o lea e lilifa agai i le suesuega lea e taumafai nei e le Komiti Faa-Palemene a le Palemene i le taimi lenei. Ma e ua atagia ai le tele o mea lea sa tuufesili ai, pe faafefea ona faatino le filifiliina o le Sui Peresetene lea na fai, po o le a le auala na fai ai, ia, ma le tulaga o le faatautoina o nisi o faamasino fou, ae le i ai se faataunuuga o se Tulafono e filifili ai latou. Ia, ma le tele lava o nisi o aiaiga taua o lea ua tapu ai nei le faagaoioiina o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i nisi o faamasinoga fou uma lea e amata nei i le 2020. O isi faamasinoga i le 2000, le 1981, o la e mafai i lalo o le Tulafono tuai, a ua le toe i ai se Tulafono tuai. Ia, o felavasaiga na na ma tulaga na o lea e tau faapulapula i le taimi lenei, ina ia taoto i le agatonu. O lea ua toe lalafo mai nei e le Faamasinoga o Faamasinoga Sili, e pule le Palemene. Lea ua toe fai mai nei, Palemene, faauma le Tulafono e mafai ona gaoioi le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, a o lea e tau togafiti atu le Tulafono, o lea e pisa tonu ai lava le mea lea. E le i i ai se Tulafono aloaia e mafai ona faagaoioi le Faamasinoga o Fanua ma Suafa pe a tatou o i le upu tuusao lea ua i ai. Ma o le tulaga lena. Talitonu foi umi lava se taimi o tau faamatala Asiata, ae ua ou manatu ona o lea e faatali le lipoti a le Komiti Faa-Palemene e faataatia i luma o le Laulau-a-Fono i le vaiaso fou, aso 2 o le vaiaso fou. Ona aumai loa lea o le faaiuga lena a le Palemene, taumafai e soosoo faatasi ma le mea lea ua sau o le iuga o le Faamasinoga, ona tatou iloa lea po o fea o le a agai i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia o le mea lenei sa apoapoai atu ai, taimi foi o le faiga o finauga, mea uma sa apoapoai atu lava, ia tapena ia mautu, ma tapena ia lelei, ma tapena ia matua atoatoa Tulafono nei e tolu. Ia lea ua matauina nei, o lea ua sau faamaoniga a le Faamasinoga, e le i lava tapena Tulafono. E le i lava Tulafono e faagaoioi ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le tulaga tumatila lena i le taimi lenei. E le i i ai se Tulafono autu e faaopoopo i luga o Tulafono nei e tolu, e mafai ona faataunuu faagaoioiina o matafaioi fai a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Malo faafetai. Ia, ua maioio foi lea vaega, aemaise foi o lona faalautelega i le faafofoga mau a si o tatou atunuu. Ia, ona ta ifo mai loa lea i le vaega o le Matagaluega i le nisi o, aemaise foi vaega i le tulaga i le atinae lea o le biogas i totonu o si o tatou atunuu. Ia, lena ua faatulaga mai, ae le gata foi lea, ia, o se update mai le tatou SROS, ia ma latou suesuega foi, ia, pe ua le taimanu ae se tulaga foi i se vailaau e ono faaopoopo atu ai i le kipolo ma le vaiauli i le tulaga o le taimi lenei, ia, aua le tau talitaliga o le faamai lau Afioga i le Minisita. Ia faafetai, ou te manatu ua sila maimoa foi le lalolagi atoa i lenei foi metotia ua taunuu mai o le kesi ma le eletise e maua mai meaai totoe mo left over foi o tatou meaai. Pei sa taunuu mai foi lenei mea o le biogas i le tatou atunuu e faaaoga ai otaota o manu, ia ma mea faapena. A lea ua taunuu mai le mea fou lea na aumai nei Isaraelu, ia o le faaaogaina lea o tatou mea taumafa totoe. O lona uiga ua le toe i ai tulaga foi lea o le lafoai o atiga ma mea faapena i tulaga o tatou manufafaga ma mea faapena. A o lea foi ua amata ona sau le tulaga lea o le faaaogaina o lapisi, tulou foi, i tulaga lava tau taumafa, po o le a lava le ituaiga. Ma o Samoa o le atunuu muamua o le Pasefika o lea ua sau i ai le meaalofa lea a Isaraelu, ona o le tatou vavalalata lava ma le Malo o Isaraelu, tatou faiga paaga masani, e le gata foi i le faale-Malo, ia o le talitonuga foi faale-Ekalesia, ia ma le talitonuga lava faaleaganuu a tatou ma Isaraelu, lea ua taunuu mai ai lenei faamanuiaga. E maua ai le tatou cooking gas, tatou kesi foi lea Siata, maua ai foi ma le tatou eletise. I o nei mea uma, o lo o faaopoopo i lalo i togafitiga foi ia faa-renewable energy, o malosiaga faalenatura, lea tatou te maua mai ai e le alu ai se suauu, ia ma tulaga o lea e matau i le taimi lenei le vevesi o le taua i Rusia ma Ukraine, ia e misa le toalua lena ae fafa i luga o le lalolagi atoa le mea lea e tupu. Ia, o mea nei, o lea tatou te matau, e le toe i ai ni mea faapena, o a mea ua taua o waste products, ia ua mafai ona gaosi atu ai nisi o tulaga masani, maua ai foi nisi oa faalenatura e pei la o le kesi e kuka ai meaai, ia ma le tatou eletise, o le tulaga lena lea ua maua ai. Ia pei o faaopoopoga uma na Asiata e fua i le taimi lenei i le leai o se taavalega, o se tupe maua ma se tamaoaiga maua a le atunuu. Atonu e, o le a lava le mea e tupu mai i le lumanai, ae alu alu alu, le toe i ai ni vaa suauu o mai, ia, o le fea o le a tatou tua i ai? Tatou te tua i otaota o manu, tatou te tua i otaota totoe o taumafataga. Ia, tatou te tua foi i le mata o le la e pue ai le eletise, tatou te tua i le vai e faataamilia le turbine o le tulaga o le gaosiga o le eletise. Tatou te tua foi i le savili e faataamilia le peapea e ola ai le eletise. E pei o tulaga lena e tatou te tomanatu pea mo tatou mafaufau mamafa i ai. E tatou te toe oo lava i le tulaga faalenatura, tatou te ola ma soifua ai. Pei foi o le tulaga o lea e taumafai e togafiti ai nei le faamai, ia, Siata, o le tipolo, o le fiu, o le moegalo, o le mili i le lauti, o ti vao, ia, o le ti ula, o a uma mea, launono, ia, e leai se isi mea. O tatou fofo faalenatura lena lea tatou te i ai pea, i ai pea. Ma o le tulaga lava lena, ma le mea lava la lenei, i ai foi nai vai fou ia ua sau i le Asia lea ua taunuu mai foi. Ioe, ia, o lau tofo i le vai lea Siata, pei ua ou toe tofo i le vaitaimi foi lea e le i maua se vai magalo i le matou nuu i Savaii. O le vai mai. E tutusa lelei ia ma lau tofo i le fagu lea o le Asia lea ua taunuu mai. Ia ma le mea foi lele, pei ua e tofo i le vai foi lea e fai le manua ma le vai foi lea o le IV. E pei o i ina lea ou te iloa lea e gaosi mai ai le... A ua tele tele le mamalu o le atunuu o latou molimauina le faafoisia o le malosi. Ia o nei lava togafitiga uma Asiata, o taumafaiga uma lava a le lalolagi e tatou te maua ai le togafitiga mautu. Ia na tatou o foi, ia taamilo mai foi, e vevesi le misela, ia e puga mai le kengkeng water ia e faataele ai tamaiti ma faafeinu ai tamaiti. Ia e maua ifo, o le vai auli lava. Ia ne i alu alu le Asia ae tau mai, ia o le tatou vai mai masani lava. Ia e leai lava ma se isi na matua faapea na maliu ai i lena taimi. Ioe, e ui lava ina i ai le faasualua lena o le vai mai. Ia o lau lena tofo, o lau lava lena ia tofo i le mea e pei e le fou ia ita le taste atu i lea mataupu. Ae pei o tapenaga uma na ma lagona uma na o lea tatou te i ai, ae tasi lava le talitonuga Asiata, ia faafoisia le malosi. O le aso, o lea ua tatou i ai i le 6,000, lea ua laasia le tatou oo i luga o le 6,000 ma ona tupu tagata ua aafia. O lea ua tatou taunuu mai i le 13 i latou ua maliliu, faasolosolo pea i luga le numera. o le toatele o i latou, ia, o nai tagata ua matua le soifua, o nisi o i latou sa fai tui, o nisi foi o i latou, ia, sa i ai le malupuipuia foi lea faapea ne i te i ua aafia le latou soifua. Ia, ae le tasi foi se gasegase o aafia ai. Tele, o le suka, toto maualuga, o le cancer. Ia, pei o le tulaga lena, e i ai ia foi sao o isi mai i le gasegase. O le tala lea na ou maua mai le tatou aiga i Tutuila ma Manua, e pei po o ai ia le maliu i le taimi nei i le motu i Sasae, pe te maliu loa mai fatu, po o le toto maualuga ma mea uma, ua ave uma i lalo o le Koviti. Ona e i ai le mea la e tupu i o, o le manaia ia, o le tagata e maliu i le taimi lenei, e maua le $10,000 Amerika. Ioe. I o lona uiga la, ua Koviti uma atu lava ma le mea ina ia maua le tupe. Ia, o faamanuiaga e le aumau. Ua matua alu lava o le COVID related. Ia, ua a le COVID related, e leai se 10,000. Ia, manaia foi mea le tatou aiga i Amerika Samoa. Ua la e, ia, latou na ia e tele latou tupe. La e faatupe mai e Papa Sam. E le o toe Uncle Sam, ua Papa Sam. Ia, ua le taimi lenei na sau a Papa la e sau ai le se faatau. Ia o tatou, ia, o le papa a tatou le tagata ia. Ia, ia alu alu foi ua le tau le oe papa ia ua papa maa. E pei o lagona na, o lagona na o le mea lea e tupu i le taimi lenei, e le faapea na o le Koviti, o lea tatou te aafia ai, o lo o i ai foi gasegase tumau, faamai le pipisi o lo o aafia ai si tatou atunuu. Ae pei o le tau mataitu lava, ina ia maioio. Ae pei lea ua ou faitatala atu. O le tala lena le isi faipule na matalanoa mai te loa la u tautia matou. O le taimi lenei, ia, o le tau lava o lea ua maliu po o tuumalo pe usufono. Ia o le Covid, ia, palasi le 10,000. Palasi le 10,000 Amerika. Ia o ai o le a le fia tau le Covid ia ona o le tulaga o le faamai. Ia e ui o lea, ia, tatou talosia ia. O a foi ni sasa, asiata ma mea uma o lo o agai mai, o soifua le Atua. Pau lava lea, ia o le tatou faamaise masani, ave ia le tatou faamafanafana, ia ma le tatou tatalo i le Atua, ia i nisi foi o le tatou atunuu ua amia e le Atua, i aso uma ma taimi uma lava o lo o feagai ai, i mafatiaga foi, ia ma tulaga masani. E avea ai foi lenei avanoa e faamaise atu ai i le tatou atunuu atoa uma lava, ia po o ai, po o ai o lo o i ai le malaga a le maliu ma le oti. Ia, faapito ai foi sau faamatalaga o le aso foi e le i mavae atu nei nai itula, ia, na tuu ai le Malo e se tasi foi o tamalii o si ou itumalo i Fagaee, le afioga ia Faatoatoa Faaoso. Ia o ia lea o le commander a le matou auatama o le Boys Brigade. Sa ia tautua ai ina ua maea atu foi le afioga ia Polataivao Salema. Ia o ia la lea sa comandaina le au a le Boys Brigade mai nei tausaga uma. Ia na amia nei e le Atua tulaga i lona soifua. E fai lava si matua laitiiti atu ia te au. Ia, na maua foi mai o le tino, faatamala foi le iguga o fualaau o le toto maualuga. Ia, a ua amia i le Atua, faamaise le Atua i le aiga ma le nofo a alo, paia foi i le aiga ia Polataivao, Sa Polataivao ma le paia maualuga o le aiga, tainane foi le paia o Saitupua ma Aiga Saigoa, mamalu le Fatolu ma Saitupua. Ia, faamaise le Atua, tatou loto tetele, o le Atua lava ia, pule ia i lona taimi ma lona aso. Ae faamaise atu ai i nisi uma foi o le tatou atunuu ua amia, ua le maua outou suafa. Ae ta tatalo pea Asiata, alofagia lava e le Atua le faigamalaga a si o tatou atunuu, aemaise le tatou feagai i lenei taimi o faigata ma puapuaga. Taofi lava, ia e tapuaaoina pea e le Atua le tatou ola. Ma le talitonuga e le o toe mamao, ia ae tatou ao matafi loa i lenei faamai. Malo faafetai. Ia ua taliga e fia logo le talatalaga foi ma le saunoaga a lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga foi i le Taitaifono. Ia, ua tele lava vaega ua aafia mai lau saunoaga e faatupu manatu, ia e le gata i lea e faatupu fiafia, faaosofia ai foi mo galuega i lagona meemee o le tatou atunuu. Manaia foi le faiga lea ua e taua mai Amerika Samoa, amuia latou. Ioe, i le tulaga foi i nai meaalofa faapena, ia ae tau ia, ia o si o tatou atunuu o lo o tau, ia ou te iloa o le tatou atunuu e faamalie ai tatalo ma anapogi, ia ona toe faafoisia lea o le malosi. A ua e taua ai foi le vai lea o le ASEA, se na ou, o lea na ou tau ai foi nei, na i ai le taimi na ou avatua ai lau polokalame, ae ua ou foi lele ua toe tau taofi lau inu i le fana. Ona na i ai tagata na faapea mai ia te au pei e tau lilifa i tagata ia i latou matutua. E tau sao le tala lea foi pei e tau toe aoga i au matutua, pei o matou talavou pei e te i ua tau vave atu ai ona ota matua pe a lau afioga. Ia, o le natura lava lena o tatou e le fia matutua. Oge, tau mai lau tofa le vai malae, o lena e te fia talavou ai ke. E lau lava mau, e le i leva tele na ou, e le faafetai atu lava i le afioga foi ia Tuiloma, o le tuafafine foi na lafoa mai vai. Ia ma le tauso ia Pulotu. O laua na na aumaia le vai nei ia te au, fai mai, alofa Laauli leaga e fai atu e 48 itula lau ala na te ala i taimi. Ioe, e matautia le energize, energizing. Ioe, o lau lava le mau i se ata. Ioe, ia, o lau foi taofi e faafouina ai lou malosi. Ma it's a uplifting spirit. Ia ma tulaga uma o le maua o lou malosi e matalatala ai musele o lou tino. Ia ma tulaga uma faapena. E aoga la ia tatou nei faigaluega umi pei o lau afioga e umi na e afio mai i na le tatou ofisa, ia, faatoa e oo foi ia i le isi aso o le fale, ia, faapena. Ae manaia le, manaia ma fai ma, ma inu lau inumaga, aua pei e lua inumaga e tai 60 mililita i le taeao ma le afiafi. O au la e tolu. Ua tolu ua ou manao lava ina ia maua pea le malosi faafouina, ae ona o puipuiga o le Koviti, ia, o lea lava e ua uma lava test a si tamaiti e le i taitai lava latalata mai le Koviti ia te au. Masalo o le Asia lea e puipui tele. O lea la ua, o lea la ua moni lava la saunoaga a i latou, o le, o lea e fai ma ou faitau atu i le toatele o i latou lea e komeni. Se o upu muamua ia lea e faapea mai, a fefe alii ua toe talavou le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ae faafetai o lea la ua e taua mai, o le Asia la, lona uiga. Ae e faafetai tele. Ia, ae lafo atu i lau Afioga e faamaea maia, ia ua ta fia alu foi la i le fale, se i sue se Asia e toe tului ai le malosi. E i ai le upu masani na le toeaina foi lea o Vavae Toma. E le tele lava ni lasi. E paia lasilasi, paia lasilasi. E le tele lava ni lasi. E ala ona tele lasi o le tau faase. Ia, o le agaga Asiata, ia, o le vailaau fofo sili lava o le fai matafai mea Ia, malie. Ia, e vaai atu foi o ua e soisoi mai, ia, ua lava lava lau vaai atu i tulaga ia, ou te iloa ai le tulaga o lo o faagasolo ai polokalame o le vaiaso ma mea uma o lo o fai. Faamalo atu foi, e le ni upu e avane ai. A ou le vaaia oe i luga o tafailagi o le lupe e fofoa i vaoese, ia ua ou vaai atu o lea ua e seei mai tulaga o le taga tatau ma le taga mamanu o le atunuu. Ia o nei mea uma, Asiata, e le tau faalupe atu pe tau faapaleina ia tulaga. Malo lava le fai o le faiva. E le gata i ou faiva alofilima i le ta faatalanoaga ina ia malama i ulugalu, ia ma ufitia i peau le silasila a le atunuu. Mea taua lena. A lea foi ou te vaai atu, o lea e te faasoa. Ioe, o nai tupulaga uma o lalovaoa o le atunuu, e le i i ai lava ni patuamo i o latou papatua latou te iloa le mea lea ta te talanoa ai. Ioe, pe le i oo foi i le tulaga o le tulaga sa tatou ola ma soifua mai ai i Samoa. Na ola mai lava latou i Niu Sila, latou te le i malamalama. O nisi foi, na ona soifua lava tau o le Samoa, ae le i oo mai i Samoa. A ua avea la i tulaga foi o lau foi tofa tatala, ia, ma lau faasoa faatamalii, ia, o upu lava ia, ia, le uta. O le uta a le tofa ma le faautautaga poto e fetalai. Ia, o manu na. Ioe, atonu foi lava e taua le aoao ma manogi, e mua foi lou soifua. A lea ua sii lou lima, e te faasoa mea ua i lau ato ponopono. Ia o le tatalo foi lena, alofa le Atua ia faatupu lena pea lau ato. Faatupu tisi fotugaafa fou o lou fuelafo. Ia ua lou va i fafo ma le va faafeagai ai. Ae vaai aua te faatamala i nai nisi foi o tulatoa na e feoai ai i ou tafatafa. Ioe. Na e te iloa le tagata lea o te fai atu ai. Ioe, aveifo le toeaina e toe vali lelei lana toe sa se lanu maulu. E na aveifo la ia. Fai mai si lua polokalame ma lou uso. Ioe. Ao pea manogi. Ua iloa foi e tatou te le iloa po o ai e muamua. Ioe, ae ao manogi leaga o le tatou oa lena ma le tatou tamaoaiga lena faasoa. O lo o i ina foi i Niu Sila le toatele o nisi o tulatoa ma fuasina loloa o le atunuu, aua e tala lasi, tofu lava le tagata ia ma si ana tala. Ia e matanana loa oe i lou siosiomaga ma lou nuu ma lou afioaga, ia aua e pese lava oe e tau i le lagi lau pese. Ae tatou o sese ai lava faapena. E faapena le soifuaga ma mea ia tatou te i ai, e faamapue ma faalaulelei e oe ma tala leo malie ai le faafofoga a le atunuu. Ae o tala lava e le vaea ae lealea e foi mai lava, ia o Samoa o le aiga, e le malaese i ina, malaese i nei. Ae faapena se tala Asiata, faamanuia atu le ta polokalame i lenei afiafi, maua lou soifua lalelei, soifua maua, aemaise faiva alofilima o lo o fesoasoani ai foi le Afioga i le Gafatasi, ia ma tulaga o le tatou TV faasalalau. Alofa tele atu le tatou aufaigaluega, tulaga uma se taimi foi mo se aso tatou toe fesilafai. Tatou tatalo pea i le Atua ia tapuaina pea le tatou ola aua le puipuiga o le faamai, aemaise si o tatou atunuu. Alofa atu Samoa, manuia faasausauga o lenei po, faasoifua mai manuia. Ia, momoli le agaga faamalo ma le agaga faafetai tele i le uta sasaa a lau Afioga i le Taitaifono o le Sui Taitai foi. Ia, e pei lava o tala e masani ai le faautugasega aemaise foi o le faafuluga i nei atunuu, a ua e afio mai lava, ia, o le faigamalo lava lea ma le taitai lea ua i luga foi o le polokalame, ia, aua e tau molimolipo ia se feau aemaise foi o le faamalamalamaga o nisi o mataupu, ia, aua foi le lausilafia ma le lau vilo o le tatou atunuu foi, aemaise foi matou i atunuu i fafo. Momoli le faafetai tele, ia, o lea foi ua e toe sasaa faaoti le utu o le faimea e tusa ai foi o le manavaga e tusa ai foi o se taumafaiga vaivai ia i nei atunuu. Ia, ua iloa foi tatou lau susuga i le Laulelei la e malu foi, la e momoli mai ma alofaaga o le afioga i le Aloalii ia Fepuleai Semi. O lau toeaina lea lea e tau falemau i le tatou Apisa. Ia, ae leaga o le ka faiava, ia pei ua tau tau mamao, pei lava le ka faiava ua tau oo i atumotu o le Pasefika ua tau le afe mai i i. Ia, ae o lo o manuia lava sologa lelei mea uma, aemaise foi o momoli mai alofaaga o i latou uma o lo o i le Apisa, aemaise foi o le afioga le susuga ia Sua po o le tofa ia Tolowena o lo o feagai ma le sausau, Sua Lopeti. Ia, i si a matou foi taumafaiga, ia, faamanuia atu ai ma toe taimi foi o lenei afiafi i lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga foi i le Minisita, maua se isi laolao i le vaiaso fou ae mo lenei taimi, alofa tele atu, faafetai mo le ta avanoa, soifua ma ia manuia. Siata alofa tele atu le aloalii ia Fepuleai. Alofa tele atu le agai o le tupu ma le falefia o lona aiga. Tatou feiloai pea manuia lenei po. Faafetai, faasoifua ia, faasoifua ia. Faasoifua. Ia, o le, na ua maea le tatou faatalatalanoaga ma le Susuga i le Laaulialemalietoa, o le Afioga i le Taitaifono, o ia o le Sui Taitai, ia, ae o ia foi o le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ioe, se outou foi se na tou fai mai ua look young le